lonceng, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Guys, Di dalam itu. punya warna lain. Apa yang namanya ini? Hello apa? Hello Pizza. Iya iya. How rescue. Hello Rescue. Oh iya. Balik depan coba. Oh belum ada tuh mainan tuh yang beginian tuh. Belum ada. Iya. Bapak apaan ini? Lucu sekali. Ih, kenapa ada gambar singa? Ya tidak tahu lah. Mungkin ini oh yang masa ambulans. Ya masa Iya, ada yang anu tahu, ada yang mobil polisi tak. Dua mini HW rescue tak. tinggal ambulans belum ada. Pasti Enggak cuy, semprot saja itu. kita bongkar langsung. Udah guys, ada wax on-nya. Ih, cepatnya. Hah? Cepatnya kita buka. Ada wax on-nya. Memang lah. Kalau orang itu, kalau Bisa itu motor, masa ditaruh di situ? Kepaksa lagi. Bapak ini Itu atap ya harus on-nya. Memang kalau orang pelan bukannya kasem cepat sekali. Iya. Wih, kita mainkan sekarang. Aku mau itu, Napin. Napin. Yang mana warna pink? Napin. Ini kasih tau guys, anak-anak gue. Tidak terjadi apa-apa lagi di sini. Untung tidak kena. Tidak apa-apa Ji. Tidak, tunggu dulu Pak Sam, saya cuci. Saya pergi cuci. Guys, lihat dulu guys. Bilang guys. Halo Bits on, tunggu nah Halo Bits on. Tunggu Halo Bits. Coba foto kirimkan ke semua teman-teman dan guys. Namanya teman-teman dan guys itu HP-nya Kasem, HP-nya Bapak. Toh? Iya. Coba kirimkan ke Hah? Di mana bisa terputar ada sesuatu yang sini yang game mundur begini? Hah? Oh, ada. Tunggu nah. Tunggu. Tidak bisa begini. Itu terputar itu. Coba kita pegang. Tapi ada Bapak, tapi ada bom bikinnya di sini, ada isinya, toh perlu ditaruh di sini. Coba kita pegang. Lagi. Dia terputar sendiri gitu nah. Kenapa? Mana anda dilihat? Tangan kita kasih enggak ya? Kalian berputar. Yuk kalian berputar. Iya, keren gitu. Oke. Ini bilang. Hai guys, beri komentar kalian di bawah ya. Bagaimana kalian menamai mobil ini untuk bisa bawa naik gitu. Dan biar mobil ini aku taruh di ruanganku biar dia berputar sampai pagi. Ya, biar orang bilang keren sekali ya di sini. Jangan dikasih masuk di tas, nah di sini aja. Oke, nanti tas terhambur lagi ya. Toh, jadi di sini kan pasti terlalu besar. Jadi gimana cara untuk masuk guys? Kalian Sekarang guys ya. ya guys.